nhà anh bôi như bọn này mà đang xin ai ăn mà bọn đó anh bảo sao nâng đa ném bóng tập cái gì rằng cha có lý do nó có được thằng anh ném bài rằng cha có lý do sao sao dừng mà nâng bài nên bài bỏ đi na hay mà sẽ ta như cái thế sao hay ta không thấy không sao bài bên bài nhá sẽ bỏ ra phần ngồi bỏ nên chỉ nên mình ai hay cái sao dừng mà tôi mà brand của tôi mới phải cái nên mà brand mama bị một chút cái sự mà nó miss nó sao được bà gái buộc đại yêu khai tam sự ông còn mà bữa sau nên là chỉ có những thảo ấy nên nó bữa một tí xíu mà bữa một tí xíu mà sao được mà một tí cái đến nó tôi bố ơi phải đi bà bữa nữa mà làm mà gì mày cơ mà từ lúc mà mang thịt sao với trong hàng nếu phải cứ rồi bữa ba chú nhà tê nó chú nhà tê bữa sau có sao cái trong hàng nó đi bà bố cứ rồi kuna bora tem mais nene chú nhà tê bora tem mais nene nó hàng quan trong bây giờ sẽ cái brand trong anh này nâng con thằng mà saya con thằng mà saya bữa sau bà nâng lên bữa sau bà nâng lên bữa này mày mà nó lấy chồng à, cô mày mà lấy chồng nó này, nên tay tao mà mình đang ở thang cái chồng à, nên tao được mấy lần cái làm tăng ngam cái gì nha nè, nên tao được cái gì nha nè, nên tao nên cái gì nha nè, nên cô nhìn lại cái thang mà đi ba cái gì wow, cô nhìn lại cái, cô nè, sao dừng mà nên là, cô ta. Cô cũng chơi rồi.
Khnaiman khana mokolni mukti orjak khetabuk jeng tibik ojarao phai shok baijak thaipung kotor amsaini ojaga tiburu amsayo nugiman khana la khnaiman khana norok salni sekang pha salni salo leheri de borma nei khoroksa bukhukjuk jeng tibu koktumaman kha bo rungsrung thani balai khet tobar khoroksa commerce ni student tongmani tamungi thika tangi bo sakno bo tharnani nangkhabon dingni khnangelni norok nugiman khnayango bini nana tabuk jadoni re sabung baikhe khawo mukti kupulung mokolo mukti kupulung khe bini nok nukni borok tabuk kha khamlaijak obo haikeno sing tini ko chini khorang ni bkhakti phai sokpani ergo balaikhe kha khamlaijak ang kok sanani thangnai thei thangnai bukhuk lahari debormani bini buma bai nono sungnani musungmani hingangkhe जोंथ' खानाका भाषानि साल'नि साजेक लाहारि दे बरमा balai kha khama singjake theinani nangkau sangjarno yakari thangka tamoni bagai bo pati mongno tui bo theinani nangkha jengno kisa sare sare ke saikna ang sanani sikang ang sikang porisoy ri panyai je kabi tongnai mo hangka anima mo hangka ani serai tabo kathang tongnai kusu posimino tongsu an serai mo kha ani bakara je ani bu saibo thei thangka let Anthony de Borma bo 2015 ni 3 tarik November thuyo ang abono aboni pore ang ani o busamang ni nyote ani jibon no ang wansungmani baki jibon no ang ani busakni banyo ang thiasak ang ani jibon no expand ka thangsina hine hapeno tinang manliya kemai thangjak ani jibon ani busani bagai ani sajak lahari de Borma bo thangnai 24 tarigo bo bongni bo auxilium ni student tongmani commerce ni student bo hingke taklai chopar bo manka 89% de pass khajek bo tei sports bo school ni championship angjak no bo sports ni bini kabang ma mani rok bo mani tongo medal manjak certificate manjak kabang ma no bini manjak tongo bini performance activities joto no kaham tongo thik thak tongo everything is okay school jaga pane bini saya krei joto jaga nan thik thak khani baga angbuti bo ani bukha sarangai tongmani ani abu sarok banyo ano busano tabuk ani jibon nang bukha sarangai wansugoi tongmani tine ani busa kamai thangjak 24 tarigo bo bongni aro bongni Miss Elizabeth bongni commerce teacher bo thangnani ingkha hini ani serai saw ma bini farewell khanyani bagai ang thana nangnai hin saw inga do thik ase nang thana hinge to thangmanu ang nono tunirian mani bo saw ani serai saw ma ang jeng jotono sine staff rok bani thanglai ni boro commerce student sarjona tongo sarjonan bisingo khoroksa wansa ani serai hinge deborma kene jomatia khoroksa tongo boro ge ang bini sarjonan bisingo khoroksa no simsimene wo jusmin deborma bongke jompui hill ni abono ang wana wo ani seranyo sajung no hoka buting no henang wana mani ang wasipano bono yakariya nini mela thangnang thang bazarung thang ani bu sai thei thangman yagolang borong no ani bu samang ni nyo je mansak yang masa kati ang je khene pano thangai tuyuta nga je puro ang bono sajung rohona nangwa aprungke ang bono logi mobile ri rohru bin mama songni mobile na hare anoro ni sim no phat ke khulogoi nai ang dawi rohor manu
rohorota am haike ang ani seranyo communication tongni ne bagai ang mobile rohodiru am hayang ke tang bo bai communication khamia bo bor tong bor sa bo saijung yak thangmani haini bagai je pura ang bono saijung yak rohona nangke ang ob haike rohorota an seranyo ke ang bono thangpurung ke 24 tarikh phungo sing 7:30 ta nong ni nongkhoro 7:30 ta nong ni nongkhor buro ang bono saka mama nang jeng bai baksan hindi jeng bo school thana nang ang ke salka hori class of prungui tongo ani sirai baron pori class 7 no ge ang bono saka mama nang jeng bai baksan thangmano borka thaljora ge bo ma akondo thangnai hine bo thangka scooty bai thangai ang bono borka thalo sogoi aro borka thalo sogi kyang no gari bo manka bona ang gari wo kasari ri rohorka ge bo sogoi kya aro agutolawo pone 9ta wo sogoi kya hne sahorobo phone bo khai kya bo bin kaka no phun khayunga bin kaka bo no phun khake po phadi nona ang nang bor sokpa kya ro ko ni bin kaka bo sung bo nge ang bo mohanpur jora sokpa kya ni bo jepur mohanpur apur bin kaka bo no phun khabiru bo saputa ang mohanpur jora sokpa kya kaka hini nge bin kaka bo no aro rada nogor motor stand no nasingi tongkhapu bo no aro school si ing na farewell ni bin kaka ka wan chupu nge bin kaka bo no aro nasingi tongmani yagulo bo thangka thangai sogoi mani pore hinge bin kaka bono sakapu phadi nono tuni kalang na ni school ni ge bin kaka no bosapu kaka jeng school yable obo sini miss ni logo si thana nangone actually ano bo saikalang bo ba ana jibono phajil saya bini poila jibon start khajrom simi kok saimandrom sim bana ekta kok phano phajil saya ekdom srai srai ke mangno bano kok sa ani pars ni rang pas tega na bo 10 tega na bo ano sa amang ni norin pas tega rang nanai sengya sak botangya ani yak ni mane kuno phana ana sengya we kuno samung bo khaya amo haike cholwi tonga ani besa thuya sak thuima din jorate amo haike botong aboni pore hinke bo bono bin kaka samani bo sapo ama ano tuna nanya kaka nang sini dol bai si sing thanglai nyai bela bongni nogo si miss ni nogo hne sapo ge bo puila juice min jong nogo thana hin sapo thabo thangka pu bo juice min jong nogo bo tha thangka pu thangmani pore hinge aro borok juice min chong bai nongkhori phale kepo nongkhori phaimani pore hinge borok big bazaro shopping khanyani bono rangge ang 300 rohoro 150 taka hinge borok contribute khaile puta bono farewell ni bagai tamane mani renarong ni bag gift rok panyani bagai 150 taka kaising contribute khayo ma hinchau ga 150 taka ga ani yago rang bo kurei ani to bo sai bo kurei ani salary kom bo sabo kani kene pori ni bus kosto kang pori return abu ke bo saimia ishor simi saimanu ge bo 300 rang banyo aw hni bo mani wi thango 150 taka hinge ni pocket kharas tai ni car fare nang bono sai horo ga ba asakani mani thango botai ang amu suktala ta sero hodi amti sanya bo ana thangka bo ama ge na thangi pai olokhai bo abor garo big bazaro thangla ke bo mani panya hini nyai ge mani panya hini nyai thangpurung ge borok puila big bazar hamna purung ge bor bag jomar na khapu bag jomar na meni bag narigya joma narigya phota aro ge bag joma narigya nge sting khai hopu bag no sudu sting khai simi hokapu ge bag sting khai humani pore ge bag to sting khajeng ge ba bo khaiklai thangka okol gono khaiklai aro guri lai khapu borok mani paile khapu mani pai mani borok khajo mani hanchi gon bigon mani sim paile gera khapu ge amoni pore ge sat kaini nai khapu bo khosawi table sakani sat kaini khosawi nai khapu naimeni pore ge bo saja yang ta se berai khapu jagan jaga ge norong nang recording bo khanare nai recording bo tongo bini dol bo akong no sahoro ani yago recording bo tongo ang khanare nai recording bo boni pore henge no bo aro back to sing khajak berai nya tongja bukha ge berai tongon pore ge borok nong khori phaika jepru nong khor phaya aprung kai bo aro ge to nong khor porung kai bini a jeta bego aro ni product nei bono rom khahanta awas khlaimani pore kai bono rom khapu bag to bo Khlaijakha tai borok commerce group ni student 4 jon bisingo borok 3 jon hangke thangka wan sangke binama bai last to 5 puta amti hinsau an seraibo hangke olo hangke borok ara nong khonnani nong khori haipur hangke bini bag no awas khagenge bo romja khanta aro security bai romja gai man pore bini bag se khagenge bini bag ni ri kari khanta kintu apurbo sting khajak no po bini bag amtin sa ma apurbo ani bag sting khajak no angbo saimi ani bag bahake abo habi thang heni bobo sau ga angbu ma bo angbo wan sukmaya amo hairok ani besa mani tangnani angbo wan sukmaya karon ani besana ang pusi uduwe ang saimanu ani besa besek jorate hoito tong besek jorate mitha tong
ang no siwa ani besano hani bagina ang bono yakari rohon mani adino ani besa bui hai asuk ngya hini no ang yakar hon mani si ngolo hingke borok ara amu hayingi romjakha romjak mani poringke bo ani bokrogo tumor tongo brain tumor tongo ani bokrogo operation khainango khaimeya rang gurui plus baira thana nango hani bagang ekdom rang gurui ni bagang khub crisis kang kosto kai ani o bokrogni tumor nang bono phunugya ani pain no ang bono phunugya haipano bo bujiu bo saiman ani saga oruk tong mani ga bo oboni bagai bo ano phun khaliya jeta bin kaka ua bono gari go rada nogor joda nasing tong nai abin kaka no bo sahor kapu kaka neng ano big bazaro phaigera dihni sahapu ka tang khanya ni bin kaka sing kapu phun bai sing horu bongai tang khanya ni bin kaka sing mani phasi phai dihni sapu phat phasi phai dihni ta ka tamo ung nor kunda ung mani phas phai di ga apurke bin kaka bo bari bar sing kapu nge bo saka rang 4000 jingno surok na phai dihni sapu ga bin kaka to yango bo phaile nge bai bin kaka bo yango no sing para ka sena bin kaka gas tu win nogo gas pajang nge gas tu win nai gas ri phanya ni bin kaka bo nogo phai sok pai doropu ga bin kaka apurke ano phun khai ka ang apur school ga bin kaka ano phun khai ka nung na sajung no bor ro hor ni singu ga haibong ni miss elizabeth ni farewell pu hni nang sakana bla sa aro thango farewell ni bagi thango ga big bazaro borok mani panya ni pu farewell lo mane bong miss no gift rogrina ni bagi borok big bazaro mani panya hin thang pu nang sakata ga o ga phun line tane ga ang apurka ani cherani miss call ma kha duita ka duita miss call man pore ka ang mono phun khaja mama nung tang hanya phun khai hni singmani boss hau ma ang no mungko ang no sms khaya no hni sau ga sadi sms nangya ani mobile lo rang tongo directly sadi nung tamung hni saka ga boto phano line cut khairo ani call khamena bo cut khlai sms horo apurke bana sms hoka mom I need 4000 rupees right now hni bana sms khayo ga o nang wana ka tamni bagu 4000 rupees nang ka bo ne gang ta se call khake bono mama tamni bagu nang rang 4000 nang ano sadi clearly sadi directly no sadi kunung ya sadi mani hi sayama ini bo sms memang mamang ano bo mane sawi tok khata gabon bore hinge ang bo wana kha ga thik ase kun khanya kari kha last tang to bono ta se joborjosti sari ka akon bo jaga simi sasin ngai apurke sawo big bazaro ngai big bazaro hingke angbo wanai thangka is morong mungsa angkhana dol thanglai ma bahine hingke olo hingke aro bongni ajagao borok to romi tonjak bai hingke balukha ada gonta hairok ngi tongkhana aro hingkam porke ajaga khoroksa buri bai ang kok ma sakata aro big bazani hingga aburi ano sahoro nung lahari ni bumada hinsungo ngai i ang lahari ni bumano honi saka hingke tamo honi samani nini serainyo nung hamja ka hingke 1 ঘন্টা ni bisingo no 4000 taka ri wei surogoi na phajing nya khai thana wo sogoi nai hni sau jeng police no khobor ri tong hne hingka tamo ong hinsaka oroni product khogo borok hni sau hingke o hine ang kuno sahole ang thangai kok sanani ang wan suka hingke to bang bono saka ang to borka thalo si tongo borka thal bai ago tola to nek salu hingke ta si big bazaro hingka ang scooty bai si phanya kalayo angbo school phamena ani yago kuno helmet gre scooty ni kagos gre pahar bising ba haikeno joli tongmani ba hingke ang nogo habi akoni phanya bo ang lernai hingkai ang phanya thik ase ano 1.5 ঘন্টা সময় রেডি না একদম রিকোয়েস্ট খাচুকা প্লিজ নে রিকোয়েস্ট খাচুকা আজে বরিনো বিগ বাজানি যে কক সাহনাইয়া bo ana ekdom ria 1.5 ঘন্টা সময় ria ঘন্টা কাছেন বিশি ঘন্টা কাছেন বিশি no nang সময় ri me anchao কাফরকা আং কিরিখা ঘন্টা কাছেন বিশি সময় ri me ya hingke bangtang khanya ang to bori borok asik hasal nang scooty be thangnani ani sombobya gang aprungga ani manai jela tongo kusu bonang phun khaihorka nung borok golei mani ani golebo sahoro ang teila murasi ni sau ganok teila mura ta hanthangge borok bok guthiyo thangpo ani buai jikni bini yong thyi borok bok guthiyo thangjak adino hingke ang bon saka masulusi aro big bazaro romi toni reja khapo bono surogoi na hana nangam hoso 4000 ang nangpo nung kisa kasi singno sahori gari nim basi kono phan sahorin saka ga bo bin basi kono sahorka bin basi kono sahor mani pore hingke bin basi kon ba porikhari tongpo bo thangmaliya thangana 10 minute pore ana ta se phun khaja aprang kok sawanani saka puta hingke bo exam re tong hingke ba phacha thangmai le bongni kok ba logologi hingka haipano bono asayange ani manai tei masa selano ra sahosauka bote masa selano bin don lo sahorei bin a dol no bo sahor ka thangni hinai hingka abo bo khai thangka ga bo thangya sani sikang no
ang kha cho thangnya tong khau scooty bai yango rang nawi ang sinore school sini engineer nya go rang 4000 nawi nai ang thangka bijang ni rang 4000 man khanyang bo scooty start kha khasika wati sek sek ri to joto ne kisi je pro ang gong alungo sogu ya aprung ka ekdom wati bangsuka scooty salung manani ani khomata kari kha hingga ang kaisa doganari kisi no habai bathage asugui tong khau scooty berawe hingga wati thangmani pore hingga ang ara ani samai jong an besani bin samai hingga a samai no ang saka nini ani serasi muting tong khapu samai himni kisa thanglai gen hingga bobo thangka bobo bini bike na khang bo scooty nai thanglai sa kwanga thangmani pore thangde ge kaisa gata ebre kotma sorogo si asina pukur haike te kuplung tong hingga arani bo scooty sing nong khori yak bai sobri tang phano sombov ya tai sa phiroga hai thanglai sa nang ka to somu to tai nai singli ya a chani hingge cái sister marsi ano phone khai sung horo ni serai boro hin sung cái ari bor wa farewell khanyan bagi big bazaro thangpu sister hin saka abo ke bong warden cái ana apro ke sister marsi sa horo borong no kaisa guardian phone khai horo ano bo a guardian ni bung saya kintu sister marsi ano khoroksa guardian phone khai horo borok big bazaro tam eng hani sung kai sura angbo saime tam eng rang rui surong na nang sister ang aboni bagi phai tongo ang tabuk driving ose nang mobile phone to ni di hne ang bo phone to ni kang ang bo phone to ni wei taisa ang salo ge thangjo ka to scooty kena rokaro sogi big bazar mana kene ni sajak no bor mane ke ang big bazar ani sajak no nahar manliya abon pore hingke borok ani serai ler jaga no taisa phone khaika ama nang borok sokpai keng gang saka mama wati ni bagang scooty chalang malia ang lama se bathak ang phayano nang tawana de ang surok lang phanyai no honei samani pore hingke bosa ma asak tara hurang na nangle singno chini miss elizabeth lang phagya ni chau hingka ang bono singka nong ni sister marsi to phone khai horo nong sister marsi ke bahage saiman thangka borok ba neto da dai rekha hono hanang singhor mani abungke an bosa je buji thangka po nong no bono neto dai rekha hne bokhai buji thangka po hingka aprung ke botem narva sing thangka neto dai rekha hne bo buji kha hanta ang neto da dai rekha hono hne hinman ke bo buji kha neto dai ru hne ke bo narva singe olokai borok singholai kya apruchi borok bong miss no sahor kata bazaro ki rang 4000 ruwe jabrong no masuruka pu angke ani yak bai thang ang rang 4000 mari liya ang ani seranyo auxilium ni si matu bu kintu ga ani serai apruke sahoro taisa mama nang boro sokoi ke nang boro singmani phone khainge bosa ma nanga sek tara khonang na nang liya singno chin miss elizabeth no surogit lang phakya ge nok tak boro ma miss elizabeth ni nogon chong gang bisas to khayo an busana phajil sai gang dop saka oboto got nang jak ge barang ri rei surogi matu mani bepar ge ba gang bo bong miss be kok sana ni musungoi ang bon saka mama ano ni miss be kisa kok sari de ninge boko go sari gang bong miss no saka ga bong miss hau in surok to gang miss no na hambai ang no tini no rang kalang thanga no ang phai jong an sarai nyot lang na hne ang saka ga aro bong miss phai bon no ko kisa samung khlai re khapota tiffin khlai re wi re bai mani pore hingke sana ni hinei khop ni jabu se ko sa khapa an sarai tiffin ta bo phungo bo mai sai thangjak ya se ata simi lepsa khaksa sai thangjak sapung no bina din bo hong mai kire hingka aboni pore hingkai ani sarai khop ni nyo sa khopo apar no sister bongni hostel ni bongni school ni sister Selinta bo hingka principal bongni sister Selin phun khai hapo 10 minute ni bisingo no lahari nengoro sokpai di ni sahopu bor nga pro bong miss elizabeth ni nogota bong miss elizabeth boro bong nok ang sahor maya ta apro ang sunghor jagen bagai saimeya haipano bong miss elizabeth ni nogo hone simi ang saimanu bono hingai 10 minute ni bising sokpai di nge ba bini miss elizabeth bo bono skudi bet lang thanga nge jungwa apro ke school sokui kya nge school situp di hini saung ge ba nge jungwa school thanga skudi bet na jing se bong miss elizabeth ang bai ane seranyo malai ya wi direct lairi telang thango aro auxilium mo ga lairi hostel lairi telang thanga school campus sopor lairi telang thangai borok jani tam sa soka tam hin joka an seranyo abang semiang ka apra ang thang sogi habi puru ke ang an sera be kok sana ni muchungu oboto ekta got nangi thangmani bele sikok hini romjang mani gang an seranyo ka ham ya ang singnani muchungu ang ani bo sajak bai kok sana nei ma sama se sister saumute ne sister Selin chau taron principal norong buma basa kok ta sare kok borok ta sare ne chau wasina nga apur ka saka anga apur ka wana khata ang bo stop ngi thanga bo sam ha ke dom go ri khang ke ba ngko lo khang tang khanyani hinka answer anyo bo borok apur ka planning khalayo norong no buma basa kok sungya egloge
buma alka besal ka kok sungna pun ga an besa jung no ka nok bisingo na regi tonika an ka nang baira thanin chau ga ang baira hayi bairanda asuk nang masi ano bairanda ni sister marsi phai sawo warden hostel ni warden bo phai sawo engko o bairanda ta asuk di ayang o thangin chau ga ang wasin get phai singo an scooty pera ma jaga scooty asik kok kabang saya boi adino school bono hada hanjak ka na damrok ja khatam tam sajaka babu ki sai I hinjak suka bo adino Engka asika purbani jani bono busuk hinka abang saimiya bono phataror bono boro jani toni woi ano tai waisa phatani ring purkai ano sungmani bini kok bai ani kok milia pungko borga purkise buma busa kok milia buma busa no liar cheater khani hino aprka an busa jungno ringai tui phakya ringai tui phaimani pore hinkai ani busa jug bai ano kok sungmani milia hane sungna aprka kotu khata liar cheater hinkai sawa ani busa jungno aro ne principal sawa nono tai o school ang pore ri manya Nung, you can take your things and go. Honi sao directly no. Ama hai honi sao ta ingke. Emnes an bus hazing ni performance activities no nugoi. Bo kisapa no. Bini to first time obo borong phana khaiman kana. Thik ase ang mani kha rong khaya pan do borong phana khaiman kana. Ingke bo o bini activities performance no nugoi. Bo pula first time no bo. First time jehetu tai se vacation summer vacation ni kesaro om hai kalai hin mani gang bela ani bekha bo kosto nangka ani besa jek ngai bini bekhau dukho nang manga ano layar sitar mani abo bo bela khe dukho nang jagai lama hai puru kabai hayu scooty salok tutui ani scooty ani okolo ka sawi ta bo ang scooty salok hai puru bo ani okolo ko sawi kabai hayu ma ana phajal chalak ngai hinga no hin ma nang bela dukho nang kan chon happen ani serai hayasani geto basa bo aro bongni adoglamo basa nu kawo one koi kha sister ano excuse khadi I am sorry hine one koi kha happen sawo I don't like such kind of girl in this holy place ni sawo tai waisa answer anyo Africa answer ai mukti hui phai pai khang bai ke ang scooty na sing ka ang scooty nong khot purun ke Miss Elizabeth nong khot thang ka pur ke ka ang get ni abo scooty be nong khot hai purun ke answer anyo tai sa sawo get choi kalang ne hine sawo English bai get choi kalang ne hine muti ke sawo ya sipa ko goi Hingga aja garo ko hingga ang kisa ani serai abono bini bokrok khabja kata unono tai pori lelia o school ni samani ta soi soi da school ni Khlaijakha nang bahai ma tong buma hisabe aja garo je kok salai mani ba principal no kok samani school ni soi soi ti Khlaiya abo kang samia to bini bukhuk ni je nong khor mani abo hingge ang bo kisa ani bekhau agat nangkha hingge nang phana ang wan suga hayu logi na ang nono hai phana hayi tai se sisar koi phe no nang an bekhau wan suga hayu ta hingga ani serai to boto serai bo adino 15 বছর 4 মাস 26 দিন ni serai adino hingke bina a boyoso emne bo class 12 pori o commerce ni student tongmani hingkai a boyoso bo am haike bokhro ko diary reja kangke bini bokhro tamung sinai ba aboni bago bo emne tamong khair pore ke shukurbar ni salo tamong kha bo kinogo saisungna tongmani bahai ke botike man khabono hingkai adino 24 tarik ni horong ke hopung nang bono morgoi tongkha ko kaham saka bono ang bani kha nonga school ma pori ang ke patai onyo jaga pori me di ba gabang ma school tong no pori rewana mama ang nin babu kori phan nang tawana di ama hairo khlai ang bono yakung rong maxis khlai nai bo kabu yakung rong maxis khlai nai ang bono suri rewei bono mokhol ka ang ke bo thoi moktri thangmani pore ke phungai kha hai ke no phungong ka ekdom kahamangai thangka hingga ang aphar ke wansuka oboto subo serai khoba kelas tor kotor phano kelas kebang phano bo subo serai ko bini bekhabo serai nyo ko serai ni bekhana ko tomung sang bo serai ni bekhana ko norok parani borong no bo sungi man bo bahai ke tong ekdom serai hingga hani bagai serai ba bini bekha hamai thangkai nang wansuka angke bo ang ba scooty rok sui ke aro bono phop mani gana wono pukhur tongo aro no bo scooty rok sui ke ang bai ri rok sui ke ge bin ke kunyo mamui rok mai rok khurei saru ya kone school dress rok kanrei boy rok dawi rok hokai school sungno hingke bo aprung ke private phorungai tongo oro angke ang bono saka mama phaidi mai salai na ma ihi ma ta gang mai saya nung sai thangni ekdom kaham ka sai haro bano kok nung tabu ang tang mai saya ma nung simi sai thani emne bo phungo asang asir siri mai bo saya singsi thana nang ma bagai sawi thangota hingga am hai kelai nyo lokha ang ano ani kelai phun khai horka bin mama ko su phun khai horka bai nung ano phun khai mani ge 9ta 10ta no 10ta phun khai horo bai nung tabung no phaigira di nogo muk thangno tui phaidi hin saw ano sarai ko sunata tui phaidi hin saw hingga ang aprung ge sister no thangai bo no thangai na harai sister no simi sawi ang phai pai kha borka thani simi ang nogo phai pai kha ta phai kha ang ani sarai nyo o
oro kuthei pakasa khanyo kuthei berajang man phaikya ta phasi sawi thi mani nogan dewo kotok soropo anjerai na ang ma mati khlai peya ang oro kuthei man phaikya asungno amani baga ang balai khena ani bukha dukho nango hani bagai tam khlai man big bazar ni theke ogot nang mani big bazar bai school bai nyongui thangka oboto ga ang chini Tripura sabo songrong na ang sungnani musungo ani o sajigni bagai kono khoti puronda ang manna jatong maya datong ang bonase kebang ma kotor mate yang asawi tong mani bin babu khibi kalang mani yagolo bin babu khibi kalang puro bosikon khasia class 9 poru ang bono metric ridika pass khlaidika bo metric wa 80% pass khayo letter mark khayo saita bini ga amusi tabok ani bosa ani o rangsak ni selai panon dam ang bono rangsak bai susa si kulpaya ano bosa tini kemai thangjak ang tamu khanyai apni baga ang norong thani wo ang help nango ang norong ni help nango big bazar ni bakhak tei to nasajik no sikok snam jakha ba auxiliary school ni bakhak tei balai khe kokrak bai bona school ni tikler na ni rok sajakka abon ya gulo nang big bazar ni against thanawe complaint rok da khlaika tabuk boti heiwan chaktong jodi khlaiyake emne ang khe big bazar no kisa nanya ni musunga ajagawo ani bosa sikok nge proof kisa nanya ni musungo ta tabuk ang te plus jadi soy sikok nge ba ani serai boyos bokom ko borok bane tam khlai nyai abo norong ni thani wang help nango norong ni phan bai no ang bo tam khaiman manya norong ano phani ke ji ang man sinai big bazar ni authority thani ta budi footage nanya ni ga nang complaint khanya nang nai thana wo case khanya nang nai nang khlainya ni rok wan sok ta khurate I wan sogunyo tongo tini khobo khlai ke thaw thangka malai ke ang ukil bai thangi malai ke abono ang nanya ni bagnya case da Khlaijakha bahai boti hai bo position case Khlaijakha bo thana bo Khlaijakha ebong saboni against Khlaijakha case bono postmortem khaipe ke sinora sidai thanani sidai thanani postmortem khaipe ke oron theke no case bo choli sinai ja tabo amo hai ingjakha bahai wan song le tabuk na sajang na thok khaja ma tong pujo chada sa yan tabuk jeo sangsa na yakrai thangka ni buku lahari da ani busani khorang na ang sob samanya je khanai tong basa ko boli tong mani ama hana no sanmani ani busa tabu kirima sajag ani busa busawo bobin banyo nogoi thangka ani baikere ani busa tabung maisa ya dilino kamang tongo ang tam khlanya ani busani bagang ani mukto nyang phunugra ya ang ka phangka bolengi thangu abni bagang bele khenu dukho nang haipana ani mokol mukto nyang tiklai ragli yang ani buma ani bakara juk songno bangsaw norok bin buskang takap di hine iko tabung norok bunu ko bin chehra bo bum tengi tong omo haimang ngi tong khan charaibo ge bo saimano ani bokor ko je brain tumor jakhane bo saimano amano bo tabuk boke mana asana kare an seraibo ani bosai bo kori khangke ani bosai thui thangma bo arai bo sorjiko ani sajak tina ana ang bona asitong bo tina ana ma hage khibi kalang jauka ang tam khlainai aboni baga ang norok do pharong nang belai kheno norong ni help norong ni chubajo ang nangai tongo tabo balai khewana ma singcha chini khorang nai tong nai rok norok serai kana lahari debor mani buma tamo saka eba tamo pati mung kha brispodibar ni Salo eba phasal ni Salo ang haino hai man khangge bokok da saiman chai tok nai obo thik lahari debor mani bini nana nugui man khana bini yathek yak bo hamki himi man ya paralyze ingjak khani sing kok to man kha nono sungnani musung mani hang kai nini khano khadu khorana ni bagiya tawong nang nini nusuk no nukthok haida ma tong pujo chada chaya tamo nang kok to man kha onogoda nang tong mani kisa chai ora ya ani nokro arse engka ang sob samanya bono bokai adina phungko kai bin ma iskolo thangka anupun pan sai karang de ya bi ma nga ang sai maria engka an pesla okra tongo bono thane pora phangna nai phaidi bokai boknai thunti kai tongo tabo thunti no nai phaidi thane tam khai tong ba boknai rajak bla bole thunti no nai phaidi engko bo nan bono saka bo nai ke prai phurung tong nga to phanang pocho saya bono nana khana ya ne tai wasang bono angko ang phai nai phayu sujora phai na har ba prai phurung tong bo nga prai phung ba ke to ang bono maisari nani nang wan sugu tong tan bkhawo bo tang mai maisawo ang mai tuko an phung khuiru ani busagro malis khairu bo apeke tong hungka ang bono nai phekya ka tai wasa phai phuruka ang bono nugriya ta nugri angka juta orang nukha wasang kobarung itong kha biang thanga ana siang te nuhung ma bo oi hiya oh siang nang hunang pono siang hunu
nung biang thangka no ngai nu hungka de ngai nu gyangka ang prak hotat kore no kotro hap thangka ta o bong no kotro hap thangka habi thangka de ngai aro nugri hangka biang thangka joto phorke jandra soja hangka no ang bong ni doga kesaro tongu nor bo nai manana hangka a doga no ek tan ang to yak ham yable a ke da thabai sung hokai a doga wak sak wak thangka phiok jak ting thangka ta emnem bo bere biana hangka na ang bono dak sanu hangka no ang ani suyang ne kebak kata nang tamong kha obo nang kebak ri khabono aba hang kebak ri khangkanyo ang pun kok sai malia hangkanyo ani bo bin mama ko totongo bono ningkha bin mama sigong kha berai tongo ani bo nang hungka ka bin mama ko to berai tongo bobo ayang tola berai tongo hungka oro kha bobo khapro moi phakya tamo ma hangkai iko nai pheji an suyang tino nih kan nai ba ang boti sai paya ke ti sai tong jakata ti sai tong ka share bo gana wo beraza bin gana share bo ka share beraza ngan nang tamong kha nang apte ke sim pakok wi tong kha yak ham yak kono bo sai mi anga da boti ne ru to ba bono tai we share berawi da boti bo mai ya anton ma jaga ya ba bin nok sing kai ba ngai oro kha apte khang ka an bo sla phai bono kari phai ka karu orang mokor pagi tangka boy bebang nak bang ma pagi kya ngang asung kok saya masuk tai saya Maria ngang asung kok saya masuk angte kunpan saya Maria asung pagi tabuk neng bini busui hisabe nusuk no je nusuk thainya ni bagai o lama sai nahar mani borok ni bagai kuno sasti mulok borok no sasti rejak thang na nai tamo nai neng nini khau tam wan sogai ang khai to wan sogunyo tongo ani busung mutga thai thangman bisingo Chabo tamo kraiman ne ang khai to wan sogun tongo ang wa buri sig boro watai tam ni sasina sa ang iko ani besar ngo sai tongta tamo kraiman tam khai manya ne ang apte khrai ye wan sogun tongta tabo ang saradino juta khorang khnai tongo tuguna thangma khnawo makhang suna thango ani ba dumbo apte ke thangwarang makor ko phartung ta tabu deli bono makor ko phartung kai sarik sa thangkanyo nana muiro hodi mu tam songka abo sungmaru mamang kun ko khnai tongta nga bono sera ni simi bo phakre bono pusi to phakya apte ro wan sugui tongta tabo abo na ani wan sung tai kirikya apsoro wan suka apte ro mang wan sugui tongta nga bot thiman bisingo sabo ba tam khrai man sino mandiya apte ro tang ba ang buri sing boro kun bu siang kai ba nga sari kare kan bo ani yakung bok soi ani yakung saka angko yukun purga soto soja bar haja nor khnai man khana ta hok tei bhuk song Chini Khorang nai tong nai haseni lukurok obo thik tabok lahari de bormani bini nana bini khupin sing khnai man kha tabok bo bini mokolo lahari de bormani makhang tabok bo hojagai thangya ko sanja klai ke bini ya thek saka bo ya thek bera boi bobai mani kele kok samani rok eba atomong rok tabok bo bini mokol basi tong mani rok obo haikena balai kha khamani kok balai kha yok mani kok haseni khoroksa Tripura jek tofar ni mano commerce student ni bisingo buskang ni jora rogo bo kujuk kotorang ni abo hai chep tong mani ono jeng nugui man kamu phia ba jeng tini o nok nukhung ni gana o bini nana tongo buma tongo bini nana khorok ni tongo taha buhurok tongo phia ba jotono tong phano tini khoroksa gri abo nga ke bu lahari de borma tangai gri eba tamni bagai botini o sungsano yakarna ni nangka ben borong ni tahu buhuk tong ni khukti jeng serai khnai man ka haino hai khai yok mani bisingte tai khoroksa bini nana tongo bobai bu jeng thayathani kok chalayen paithak nang ni busuk lahari bai malai mani bo salo tamo ro kok salai mani muti da tongko angkhe malaya baruka ang khatangai tongkha ale pala ka bra ani pala re ngko borga jase nga odino o thima dino an nogo thana ko odino tam baza sengkhamo sukubar an nogo thana ko bin baisong bin yongsong lahari phanya ko khonoi lechu khage toni raja do kano dibu dora khanyo di yong ko ma hane thangka ka tamo yong hari ko sikari khapo lama koro himlang kapo rang to goro na program to ko dagriya mu su dagriya phaibe ke ta sang je taku bukok to ani basa pati thokuru be chiri khora biprai phaira kya tha ba kya yong hari thike po pha je phaibe je ne phaira kya tomo dosa
mai bo sene bore ya kono bore ya phare keta iko mala ya to baru ka bla para thasa buya ang to alka ningle bahai ma tong tabuk lahari no nini khuri ni segina nai rok no eba borok no nang bahai borok no sastira na namusung je big bazar theng borok ni school ni authority thani nong nai re nam musung ang bo ani busuk ase ka ham nei bu pha kare chikon te sime bu ma bai tong kosto khai borok sa ning ne ka buso kosto ka pori lai phakya ma bera ya ang phai bo bai ma lai phaya amti mamang hi chikon te sime borok amti kha bu ma busa kosto khai chole phai mani dibone mai ba sare khai sare mai ba dibo khalai busa ka kosto khai chole phakya ani bo busai kare busai ta te thikya ang mamte kana busa no puchutu bo nei ang phorungai am te khe chole lai phai mani hi tabu parang na phur je mate gothon ang thangu gai ang tabu ani o hamjung no o sukaisa no tam khai par khane no mo norong no wa sugo nei bai dita no do parong no haya da ba ake noro khnai man khana tai kroksa bin nanani khukti bo haino hai bini khugo bo eba bini mokolo bo mukti yorjak tini sing nugui man khang gang ke yango bini kamini saksa lai rok ngai mano eba bini takhu bukhu rok ngai mano ang man khang gang ke thaya thani borok bai bo kok sanani chai to gane nengke kamini borok da bini takhu bukhu da khobja kisak jora nini jora nanani musung nai ang boni yong kalayu ang kam bai thak nang bo bai kok salai mani eba bini ma khang nong mani bo sala ang bai hingkai to ang mumati din ni saimalia ani no ko sob somoy no boni ma usko ti da yo hingka ka thangai nai la yo sang phun rok chasri yo chinyango karang kro yong no oro samari sinai Bazaro phun rok khnai ate khlaiye ri nai mani rok abona ang mokol ko phawi tongkha ani no ko thang kham ma ro yo ang cha za talang kha uski talang na phayo hne himani ro na ang mokol ko phawi tabok tongkha angka thuyo hne khnawa ang phai nai phaiye nugui thangka abo borong ang mokol ko phawi tongkha thangmani khana thunti kai exat genji sumboi pen bara sakani thangmara abo nu mokol ko phawi tabok bkhawo kosto nangui tongkha angbo taisa somoy ani busano bo pora phurungo bo bon ma bo tuition phurungo angka boni ma le sachung salan kam khanyani barini kam bo khlainani hangka kai asung koi maya hangkai masulu nang phurungsori ne ko koi sangno do hanai phurungsong maro tunari phai maro abono mang ang mokol ko phawi tongkhata tabuk boje aro big bazar ni adong rok bai big bazar ni bugra rok bai hanjak mani aboni bagai da khadu khon nang sok mani bagai tini osungsano yakana nanga bahima tong nang boto sabrum bono nang nugui tongo phungni simi sarik jora bin khorang khana woni nang saka je wan sogoi daman bo aboni bagai thei manana abo to bkhawo to hawi nai maya tamoro hnu bo wan soka bonia school hinjang mani da bungni ko songbai hinjang mani da bo wan sukui ba thaika tamongoi thaika siko hinjang ma da ngai da thaika abo kono wan sungme ka sam bkhawo thaika ja asu prokas be khebo saya malai be maya dol buya hanga bahai ke sai mana anga bo ma hanga ka bo dukhona nangai no thaika na hinjang marong no hanai ang wan sugu lahari ni bo tomong no eba bo kok samani no nang tabuk bo kri jorao jodoni sei muitu man ko ni ka men man hingga kai a uskuti nai maro phun nai maro anora sasri woi hangka charai tuni ri phai phare ke kai asugui tong phai diora tongra di rohne torma abrong mang ang mokol ka phaboi mutu mani tongsiu khanai man khana chini khorang nai ta hotei bo song jotono kha khamlaijak nok nukhungni borok simia kamini joto borok tamni henba lahiri phungni simi sarik jora o lamatei himani scooty chalok mani takhu buhurok bai tonglai mani eba sakbai rok bai tonglai mani abo hai mangpuli rok abo hai mani kelek khorang rok tabok bo borongni kami wo borongni nok sari wo a khorang khana mani rok borong takhu buhurni koktei khunjo basi mani rok sangkhai manka ang man khangge haino hai takhu khorok sabai kok sanai bo haino lahari bai salcha गोबां मा सामंगो बासाबारा दंथानि रगो लाहारि न चुबावै लाहारि न फोरोंगै लाहारि न तरि लगै ति फैनाय ताखौ खरकसा ताखौनो सोंनानै मुसुंमान हेंगे लाहारि जे ताबोगो संसाराव ग्रैखा नों बुफुरु खानाका एबा बो जरानो नों बिसि मयतमानको लाहारिनि दिनि लाहारि बाय कक सामानि बाय थाक जरा लाहारि बाय जों सिनेमा हेंगे 6 years 7 years संगना
आफोरनि सिमी जों 3-4 बोसोर एक जागा जों रादा नगर बारा तंखा आफोर बानि सागरगो अब हाइके थुई रगै बा चिन बिसना रग बा चिन रग जों बनि बामजागे रगै तरो जों बरा हामजां माने हाइके अब न बेलेखनो पराव काहाम बा ब्रिलियन खरकसा चिनि borong bising kasang bono sati hini wan subo kam ma bini je kuno answer question nuk singka bono bo chotpot answer rimano ba hai brilliant khoroksa cherai bo hinkai abo haike bo madhyamik pass khakia madhyamik pass khaimani yagulo chini paragana kasha program bo thangka chinaro thui hai bona kahamkai advisory hori ro kahamkai pordi porikha se bebak no koimanai Poria Kaising on the current Klai Tongnai, Monagon Klai Tongnai Hibonang, Sai Hamatongo, Banakok, Ani Kokasarmana Bonaro, Sao Mama and Kangaporinai, and Sancho Poria, Arso Poria, and Commerce Porinai, Commerce and Mcom Kai PhD Rogo. Pius are Kanya Hibana, Kogramaton. Aboni Porega Puno, which is some Korung Salatongayo, Abu Haketinang, Hotat, Facebook Nuguyang, Makapurum Boka, Gaakorum, Belekang Mutumanutini. Bahai matong nang khoroksa Tripura san bising sinai nugnai khoroksa ngai khoroksa Tripura jik topper student khoroksa kaisa bazar market supermarket ni authority bai hanjagai khanangai thimani tabuk abu legally kok sana thangka ke bobo hai bu bai legal action nugnai man eba tabuk o family bobo hai ki step na hanani thangai tong nang bujoti sem ang Pulian simte he sawono je a big bazaro jabo haipa tung pate khebono mazara berkha bo siko khone bono ri khogone kintu bo abo hai ang je bo cherai simnu gui family taw sujora abo hai bo logo maniklai tongfla se abo hai manik singya sa bo tangnai boroi gabo abo hai cherai abo je kono mani singya sa bo naya nadi himpal se naya sadi hinkai saya agui asuk bamjagi toroi gui family nadi ke naya ba hai bonang khakaya je bo abo mani samung a hai tangan bo sikorngan nei ta se abo hai bazar kotor big bazar rogo tai bini je misno boroga dino je farewell rena hni se borok panye thanglai ma ba je abo hai rok ngan ne ang khakaya engkai tai kaise je big bazar je bono je mazra berkha a mazra to big bazar go to kabangma camera rok cc camera rok tongnai ang khakayo aboni proof Punto je video footage punto je berike khoka bo jagane na khabo manai na khabin bego bhage sokpaikya berike phaikya abo ang belekhe nanya musungo abo sing naya khai clear ang lag je abo haiserai no abo haki mazara berkha abo belekhe jaya karon bini age bo komko abo haki bono big bazar soboi kangme harassment khaikya o khami hanya saka ba hunka ba gobangma police na hangka ka bo belekhe kirima saka gorok no yang kirima saka na ang kha tabuk lahari debor mau sangjana yakar thangmani bagai khoroksa Tripura sani bisingo sing khnaiman kha je belai khireng khoroksa topper student ni khoroksa topper student ma chini Tripura jingni bisingo kamajagai nang sakbai thang busuk joratei kaisa kotor borokno sing kama khani ning manjo balai khana sing ekdom chini rangjak ruphai abon chepla kotor mani kama khani ang khakai wanso abo chini dopani chini borongni onukhungni oparani cha chini jati gusini bo kaisa sati ngi basanai abo haiserai sing bono tui sing imang nukjak bo salcha sing chini bungno bo kotor kusugot langnai bo nije bo kotor nai sing wansumani bono abo haike tini ang goi bina bono goi belakhe nang kha khamjak tai belakhe nang sajung belai bebak kamai thamai kani ni ang khakai belai hambai ni jorok hamramani bagibo chini khorang nai tongnai ta hokte bhuk chungno rok bukhnai man kana ta khokni khokdei je kok samani rok belai khe kha khammani kok eba kha yok mani kok haino haino mo sanani kok klayo lahari debor matino sungjarno yakar thangmani bagai o nokno khungni simi kha yok mani ya o kamini borok ni simi kha yok mani ya chini do phani joto borok tabu kha yok laijak tamni hanba bokroksa topper student simi ya bini rung marini bisingti bini srung marini bisingti salja dofa sini jaknani salja dofa kusugo kasanani abo hai shek gaham tongmani piaba jengtini jeng oro phai nuk phaimani je mangpili balaikhe kha kham mani abo kaisa mangpili tamni hanba tabuk bo bini nok nokhongni buma song bini busui song bini takhok bhuk song eba bu phayung tabuk balaikhe serai tabuk bo rung srung dei tongkho
borok tabuk bo mokol basi mani eba borokni mokolo leharini je mukhang tabuk bo hujagui thangyago tabuk bo lama tei himui phaimani bini yapri khorang tabuk bo borokni khunjuni hujagui thangyago eba obo haikeno teibo koktoma mankha eba jeng khanai manka tabuk bo somai kok sawi tabuk jeng borok lehari debor ma thimani tangai theinani nangkha abo legally action nanani bekhak thangai tongo Piaba sing hasil ni joto lukurok bo obono sanmong eba obono nai tongo je big Bazaro treat yabo proman phunuk thung je jodino lahari deborma borongni manai khunei yagroi tongkhangkangke bahike yagrokha busuk jora tei tamo nakha abo sungsani besango phunu yasak sungsani joto tahoktai bhokjong hasil ni lukurok big Bazarno kalai yakari rekala khaima tongo singman khangkangke teibo kok salainai teibo mangplirok phunuk tongnai bini mang kthei tlangjak mani simalang jagaroko jeng ajagarok abohai mangplirok phunuk tongnai jeng abohai koktomarok je koktoma chini Tripura sarokni bagai kha khamjaknai koktomarok jeng salobo je lahari deborma theimani sal phasalobo Facebook social media tei koktoma manphano soikubui koktoma mayani bagai jeng dino nokhongo phaisok puya nugui mankhana onok nokhong onok no lahari deborma tongai huilani simit tori logai oroni simit potini 12 jora porimani mangplirok jeng mangpli tisana kone tiruk borongni nokni mangplirok no phunungnani bagai tini bini joto manai khunei bini thungmani bini porimani eba bini risumrok onok nokhongo tongna phiaba grikha khoroksano abohangangke bini manai khunei rok bin thak mangpli tisane no koinai borongni nok nokhongni mangpli no tabuk je buma saikhnarnai borongni takhu bukurongni kogrok tabuk phunuk disa chini khorang nai tongnai tahoktai bhoksung bini manai khni rok tongo phiaba bokri khatamo manai rok no nuguin rok tabuk bono muituman ko bini obo hingke bini babu mo hingke bini thago ani bwsani bini babu mo hingke ke bini mani rok hingke yango tongo iko obo hingke botaklai obo rok hingke jotono taklai bo manben championship te bo thibro kani ro horka school championship sports ni obo mano te certificate tongo kubangma hingke aboni pore oro tongo iko bini kubangma khelani manbe mani ko manei te gori obo rok jotono bo khelawo manbe mani mamang hingke te oro sudu oro simya khwai rogo manbai marok bo tongbayo ta gebini bo bisiwo tabuk o medal rok manmani ke ipo bisiwo no o bisiwo manmani no oro auxilium ni mamang mo hingke duita hingke Tripura ri rohor kang kandreui kai bisu total obo hai medal rok man soita manjak soita ge oborong no nugui nang kha khamu tabuk belai khene kha khamu haipana ani mokol muktinyo ang phunugi manya karon ang ani serainyo gothang tongnani mujungo kaham tonina mujungo norok nugui man khana chini khorang nai tongai tahoktai buk songani ya phabo yakshi yago tabuk kaibri medal je medal tabuk bo balaikhe thungkrung mani bagai eba buni sairung mari ganang mani bagai obo hai medal lok manjak total jeng 6ta kaitok obo hai medal lok mankha puruskar mankha phiaba tini o medal lok no bini nok nokhongo tong phano gri khoroksano haina haichanani kok kalayo lahari deborma tini chini ganao krikha chini o sungsaro krikha ba nok nokhongo krikha tongo bini manai khunei bini medal lok bini rui chumrok bini thungmani manai rok eba bo chalok mani scooty rok ang haino hai te kisano no sanani ba sengnani musungo bo jaga o tini lahari kotok soronani nangka kisa mangpili phunungnani bagai phunungnai phaide yango o jaga wono phobo orota iko omo sokogoi sibikata oroni orno kotok soro ani serai oni bagai balai kenang dukonang sugo ang ta kanti roko hapkangke oro khasi jaktai lola ing tokhana roko hne ang mawan sugoi roko mukti roko layuta maimi rok songna rokni oro sani gesingke orang basai maimi songo gang wan sugo songteti roko oro lola ing tokhana ani basa jepru kotok soro ang mokol baibo nukliya jepru bokotok soro puro oro besing lola ing tokhana khaima singja khlaye buma kare bufa kare nimbasa haing tokhana roko hine maimi songteti ma ka buta ang tabukungke ke bonogo borok krida nogo borok
Gerida bolte iko ani masong to gana no hingge ba thanglayo phailayo haikeno tonglayo hingge bini logio apro ang thangpuru to bo sajunge bini logio apro borok tongo ang a borok no bo kalang thangmani hingge bo a borok no naringna soyange tune rei phota bo amo hai hingge bo sajung sajung no thainyani nangkha doga ang apro mo jandala doga bebak no ang jotono khuloge kalangbayo bin nana jepro no khaya apro hingge jotono sojak bo amte hine sawta bo sojak mang no phayo hone Jeng tebus non tanis lagi siap baitak saya mana nih musuh mana hingga ke asal no da bono pop jaga jeng baitak bini mang ketui, baitak bini simalang no naiman ya pano no gana udah pop jaga baitak neng bob tiket naik roh kapo kok tebe naik roh kanin saja. Asal no bono pop jaga postmortem rok kai be ya ko bani bono asal no ma pop lagi seng sarik saltangka saja rok na pop mani pasta wo pobo ge bono ang baitak ni salo ani besana ang tainu ge ang bas ang bono ba ani bekhabai na ang bono rohna musung ya tete nyang ma rohorka ketipana tisai toni nani musungka ani seranyo karon bokhoroksa brilliant student te suda abosime dofani bagai bokhoroksa samung tangnai juk khlainya ni bobo wanchugo te ang bo wanchung mane obo haina ang sinai ani serai ni tini kemai thangjak hani bagai ang bono ketipana tisawi toni nani musung nogo abo hai Nuruk kanaiman kana balai ke kham jaga ba khayok jaga lahari te bormani buma ang haino hai Chini Khorang nai tongnai dahok te buhuk sono sanani kok klayo ani khuptei kokthai kri tabu borokni khayok mane ba borokni khamani kokno sana thang nani jeng nugiman kha borni nukhungo tabuk bo bini manai khunei bini medal stroke bini risum rok heba boka samani scooty rok tabuk bo bonom muitu manjak layon bini nok nukhungni borok heba tabuk bo o manai khani rok nugui bini medal stroke nugui bini scooty salok mani rok nugui bini risum rok nugui tabuk bo pogai manlaya bini nok nukhung bini takho buhu rok mabu phaswang bu suisung rok khamani bising dei tabuk obono sanani kok klayo jeng sini do pharok tabuk bo buibai yasir khuse khaijak mani thagia tabuk bo saknang jagyang mani thagia phiaba tamoni bagai jeng bui hai kusu kotorngi mani aphano chini bo sinimung tongo chini bo manthai tongo chini bo satai tongo phiaba tag obo haike kaisa supermarket thing eba shopping mall thing a authority bai hanjagai tabuk jodi no chini bohu kroksa thainyani nangkhangkangke chini khlaitai tabuk chini joto tibra sani bo khlaitai ke ha tongo khlaitai obo nongnai jeng boskhangni salo obo hai shopping mall authority ni hanjakma bai tei kroksa bokuk tei kroksa takuk o sangjani yakar thangna nangya tei ke jeng abo hai ya plesena nangnai phiaba jeng khanalai simi tongo jeng obo hai ke jora kaisa phainai ani nok nukhungni ani sajekbo ani hanojekbo eba ani bibi ngai mano keboni tahu buhu ngai mano tabuk obo hai ke jeng bazar hojar rogo shopping mall logo laisime singja khaijagai jeng obo hai ke mangda theinani lamano sailaina laisinai phiaba sumung kotor tabuk chini jotoni thani saisai rangni sumung phiaba obono sanaklayo paithago norongni thani jeng yapri sena nangnai jeng kha thonlaina nangnai jeng khoroksa bukhukno kama jakhangangangke tei bukhuk khoroksa tei dahu khoroksa kamana nangya tei abo hai samung rok abo hai wanchumung rok jeng wanchoklani nangnai phiaba phunuknani nangnai big bazar authority soikubui bo jodi no a shopping mall ni mane khnaino yagrei tongkhangangke CCTV footage ni bising tei hasini lukurokno phunuktung eba jodi no abo hai footage phunukmani hangangangke majra kotor ramani bising tei haste hapang eba naimathang police ni bising tei obo hai shopping mall no ban khlaijaknani yakri sanang tung hnai hasini lukurok eba kamini lukurok obono sanlai dong mangbeliti sanai probini roge ang Ronjit Chini Khorang Orang cakap neng bayi ni bayi pori nak hemat setakan ni kerja saya. Apa kaya tu? Wah besar, bayi bin banyak si pora perempuan. Ni sini menai harga. Wah cuma brand betul boleh harga. Cuma brand. Sudah semua, oh miss, ni
사적 봐 가지고 가 요카 땀서 엉거만 어부사 너 마지막에 사회니만 어부 못했지마 어부 못했지마 어 사정마 못해 그래 너도 뭐해 파이가 Madulung mamang kita wajah wang, ne pakiran. Nona Sekat keren tongan hendak, neng pun masa ya, pun masa ya. Apa saya, neng le, neng le. Apa saya, maya mana recongan, kumani maya recongan. Neng saya taman neng dia ngot tangi tongan. Aku nang neng taman Tangam sakit sinyana. Tangam sakit sinyana. Tangam sakit sinyana. Punya lagi tang mani bagus sini suau punya lagi. Aku nak. Azeng mah neng lah. Aku tak. Bapak banyak dah. Aku pungcer. Mereka. Apa yang Aku tak. Dabu khai no hai kok sanani thanglai nai lahari de bor mane bini moi a Salo tamo tamo school ni bor rok phai eba school ni bini mi song phai tamo kok sabai ke eba tamo khlai bai srai bini khoktin khnalen adino phai bini school ni bini mi song rok bini warden song rok phara phai ka tamo kok sabai ka ye sai kana mane ang phai ke do ang mane ang phai song ni no mane bor ang nogo hap ka matro no bor ang nuka boni sister Celine hunita bo tamo sai toka mane bor evidence nutupu o nogo tondo khai nutukui tong do ke ang bor tano sini ang lahar ni toy ne erpore ke ang bong singka tamo nai ke bor sauta oro shudu 11 ni boy simichi tong bone personal diary si tong na o jaga sure je manai nutuk di chak khai din bor ta kintu sami ang lahar ni toy ne ke ang er pore phana sagang gite Miss Elizabeth ni ta bo khite kun sai ba ang je kok sawa ba anti ki nachi simi tong mulang কিন্তু বড় আরো এমন পড়ে কে বড় বিভিন্ন না কি আঙ্কে ব্যাগ সানো ব্যাগ পুরো আনবো ফুনু কত কি ব তামো পাইমানি ও রাংনি রিসিভ অবর তামো সাইতো আসুক বং কো বিশু বুঝি আসু borok to bong borok basa saitong do borok foreigns ni borok ke bong foreigns basa saitong bong basa sing buji maya ebon pore ke to phone ang bono singa tamno tuk mi sini singa ta bono sister tamno tuk nang ani chaw ning bo kisa help khadia no evidence nu tu go ni chaw bobo hai evidence borok ki police thana haje da phai bobo hai evidence mane borok amte nu tu ta sui rok tong khna same personal diary obviously tong la hining ke by ni personal kaisa diary tong photo abono se borok na hakang ang tong ang saka 1 minute ang bon nagi na mo an ki an bani bung sujang nukang mo saka mo an bani sin ke apur ke bor confusing thaka ari mo dipali ni bon monai sin ke anu sungu ning dipali ni mane lahar ni tang ang sa bono ang lahar ni toy ni chapur ka bor ano ekdom mane beshi care khali apur kla ete borong alada nutukla tang la bor o boje lahari je nogo phasi sawo ar nogo thange bor aro bortam salai tang ang apur bong achik nojor kore ang ta ni yang ani bani bu sajuk thui mane omon chang beshi nojor bole na kintu topon ang bokhor gongi tong tam erpore ka mobile hongke ani bai sakata mobile chau mutu mobile bong thani tongo ning kisa sandi hincho gyang bono saka ang na haribe na haka mobile na do ke mobile switch off hingke apro borok sauta a mobile nong no singklang maya tabo tamon hingke ajaga kaisa proof tongo salma sabo honi sung ang saka khna di ang lahari ni hostel bo kuno সময় থাকি কো না lahari be ang bishe যোগাযোগ করে কিন্তু lahari an bani busa ঠিক কিন্তু ang to amsu samangla salma sabong ke ana chaw ning approve na nai ning ano roh din chaw ang saka an tamo theka nang bana ning tamni evidence ani ang approve log ang ko saka miss ko sister salino sungi mano ani bani busa to bos suicide ke थियो ना ge bo to kun khogya
ang bono kok sakata ebon pore ka bor tam saka ase bong ba ase nozor rime blena mobile shabni yago ta gorong yago kai sister selini thaniwo ba ana sawo he अब totally sini thani tongnai angka ebon pore nai dido tinin kok sanai dekisa মানে তিনি তো 26 না তিনিকে বড় কল খাইও দো আনো আনি বাই অসুস্থ হঙ্গে আং তালাং খানি নগ তালাং খা ফুঙ্গতা এবন পড়ে হঙ্গে তালাং মান পড়ে হঙ্গে তামং খা বড় আনো কল খাই হরো মানে বাইনি থানি কল খাইতা বাইন ছাও মানে যে লাহারনি যে হস্টেলনি যে মানি তংনি যত রিফাইনা পো আম সাও হঙ্গে নাই দে আট কাইছে কা বড় তামনে বাগে রিফাইনানি মুসুকা আসিক দিনি বড় এভিডেন্স নুতুগি তংু মাইয়া হঙ্গে আদিনো বনো নানান ধরন কথা বক কক থাকে না কিন্তু আছে বড় আনি বাইবে বাং করে আনি বাই যে সামা হঙ্গিতে বাইনো আলাদা বনা আলাদা তমনি বাগে আলাদা খানা না বড় তো কোনো খগিয়া বলে না হ্যাঁ আবন বাগে আংতা মানে শাস্তি চাই অক্সিলিয়াম স্কুল নি নানি আনি বাইনি বুসাজে টপার মানে একদম নবোদয় স্কুল নিছিমিনো বড় নাম করাং হাজা আগে হিন্দি স্কুল পরীক্ষা আর একদম রেকর্ড করা হিন্দি স্কুলে বনি একদম মানে শুরু থেকে বন ফেলংমা বনঙ্গি হাউস খুশি তো গর্বঙ্গ আনি বাইনি বুসাজে কিন্তু আংবনো তা হেল্প খাইমে আংগুনে আংবন থানে ফাইনা লাচিউ আং ভাইয়া সত্যি ককটা আং লাচিউ আং হেল্প বাহিমা তং তাবো bini mis song rok bini warden song rok phai borong ni tamong sam rok nugui bai si ani bani busa jeng no borok ani kok aseng no bor tamani bage evidence nutuk ani bani busa jek tu kun khogi tu yable na kusta bose suicide kai bong ne guni bo suicide khai bele ani kok suja kok miss sister selini borong bong kok base ani bani busa jek aur suicide khayo suja kok ge big bazani kok kang sando big bazar nani bor first hapuru to gate to obosshoi bor check khaite bor bag to lock khai renai na rimani porese nai de rewi thanga or gate hapka office poni kuno problem kre bor abo big bazar nai guri mang da boni thani boto boni friend ko sajong bo kusta bo paya ko kusta kuno mane touch khaya ge bini bego bote ke kahke phai হ্যাঁ जों बं थानि माने फुटेज नायना मुसुमुता आं जे आनि बानि बुसाजोक तो आं कलंक खाय बुथानो नाय ब थै थांनाय बर थै थांगा दो बिनि कलंकना आं माने एकदम पृथ्वीआव ता फुनुंना मुसुमुता माने आनि बानि बुसाजोक आमतिया आं जतन थानि मन न थानि जतनि थानि हेल्प सानोता माने आनि औ फुटेज न नायनानि बागै फुटेज ब तो शिक्षक या आफुरन नाय बले ना आं आसिन तम साना माने आसिके कय थाङो बसे नायदि ani bai busi কষ্ট কে বন পরিতন খনা ani কুমই আড়াই বছর নঙ্কা থইমানি এবন পরে আমার শাস্তি আং একদম সানা কুস্তাবো সানা মুসুনিয়া খুব মানে থর মাংকলি তাং আদিন সিমি বিনি মুয়া দ সিরাইনি সিমি বনা পুস ব যে দিনা আছায়ো আট দিন সিমি বিনি মুয়া তে পুস মাদাম খাইমান দিন বিনি মুয়া আনো থাং ছায়ো তাম সাসামান বাংলা বাই সানা দেব বাংলা বাই সাউতা বানা সাউদো বাংলা বাই সাকো দেবী জন্ম হইছো আমি করছি মৃত্যুর পরেও আমি করছি আমি আমার মায়ের এমন ভাবে কুলে করে উঠাইছে আমার বুকটা থর করে কাঁপছে আমার মন কইছে আমি আমার ভাইয়া আমার ওই শ্মশানে নিয়ে যাবো আমি মায়ের নিয়ে যাবো আমার হাজবেন্ড ইয়েতে গেছে না তোমার শ্মশানে গেছে নাকি শ্মশান মানে সঙ্গে তাম না বোনা শিমলাং তা না শিমলাং থাংলে অবস্থা নগর থাঙিব কাবই দङ এমনি সে মানে তাবো আনি বাইতো আছে তাবো পুরা নার্ভাস সং যাব কোনো সাইমে দ বিনি তা জ্ঞান বাস ফাইমায়া মে সুজা কক সং তাম না মানে বিনি অবনো নাই চাইতাং বড়া মানে আনি সিংখিরি যাতে কলঙ্কঙ্গে থুই তো থাঙ্গা বো থুই মান পড়ো বিনা কলঙ্ক না যাতে মানে পরিষ্কার ক্লিয়ার কাট এমনি যাতে আমি দেখে
puran big bazar na tuh sing tabuk hai no hai nai lai nai eba hai no hai nuk lai nai balai ke wana ma singcha ani yang yagra phaching tabuk lahari depor mani bini ma eba bini yago tabuk big bazar ni bek o di sumrok no tabuk big bazar no thangpuru lahari depor mani lahari ni bek bisingo dajak manai di tabuk shopping mall ni authority ro bono sikok banok mane ba sikok nei khan mani tabuk nai lai nai oro tamo ri tong kisa kaisa ke khulogoi phunuk di sing nai khanggan nuk nai tabuk bobo hai ri ro bini bego dajak man kha obo chelani da klai brei ni balai khe wana ma singcha hoyto busuk asai drop serai ro obo kania kan tato obo jemon 1 বছর 2-3 মাস আবো হাইরকটা কানি নগত 2-3 মাস বকরি খা nugiman khana balai khe wana ma singcha ni yang taw yagra phaching onor yaksikla phaching nugiman khana obo hoyto 4-5 mas serai rok chumnani se chugu piaba lahari rebor mani boyes tabu 15 বছর 4 mas ni sing khanaka piaba balai wana ma singcha bo tabu bini nogos serai bo kri o ri chumro no dabo tini khogoi tu bukhana abo balai khe wana ma sing tebu ri rok tiklai phungnani bagai yang kaisa ke koyo singabon yagulo hain haite ke seri nei leinai obo beri rong ni nobo ngangge na celarong ni piaba obo balai khe kotor borok sakra borok sumna ni se chugo double excel ani phanu jun chaklag ani setebo saksuri ganang rok sebo sumna nangnai piaba lahari debor ma tabu asuk boys nya khobo hairi sumrok ba nok ni ke borok obo sumna tebu ri oro kari phunungan bagai yang koyo haino haite ke shadi obo haino big bazaro ken mamu mani obo hangang ke obo haino balai khe bini size kotor ma o size bo lahari somnani bagai fitting ya balai khe bini bagai size kotor abo hain bele tei bo haidi rok bini bego tini man kha nai sajak mani nugui man kha bo celarok ni ngi man bri rok phando sum khana phebo obo size dang obo khe lahari ni ya bono bini saising man thasing chikon chapun kabele amu haisi oma serai obo saising ya pheba tini bo chumnani bagai eba tei khorok sa bini nogo serai rok tongkhang ga bo hai saisok tongkha se bo tini obo hai ri rok a je shopping mall ni tu nani tei ri da tongkho sung na le na tei bo tongkhang kang ke haino hai half pen obo haino selarok ni phia obo jodi na bri rok chumnani ga bo size dang na bini tabu ya bini belai toru ta clear no belai kotor tabu nang bahaiwan sogobo bini size kaise pano ri chum kri bini bego dawai bono sikok sanamjaka oro kuno pre-plan babe khadabo sanamjaka bono ta abo haike thainyani bagai dagarjakha nang bahaiwan so abun bagai nang wansu go o ri rong nang bonai belai khen wana kha jotono se ri bo an size mamang kai kani ke chikon se cherai bo sa 2-3 mas ni cherai rok chumjang nai se ga ani to tai cherai bo 2-3 mas bokore ani bo sa jotoni chikon si 12 বছর kai tongkha ge 12 বছর ni cherai bo chumaya ga ari rok bahai ke ani bo sani bego man ang wansu go mu kaise planning khlai dajak khana ani cherai ni bego hnai ang wansu go social media o sing nugui man khaje bo society khaimani society note aba rok kinong nogoto tong abo nang nukha nugia kono society nugia sudu nukha ekta poem sijak a poem sijak simino tei kono society nuk rok phaya agi simani sim khana ga bini mobile bo haino tabuk hostel ni warden rok bini misok na ragi rekha nong yago sokpaya ko tak mobile tabuk phano sokpaya ko mobile hinkai principal nari ko sisa selli nari ko tabuk bom mobile sokpaya ko hinkai borok dini hinkai bedding bunyi nogo se turna ni bagai thangu dini hinkai ang nadagli ya bedding sing ang to kurei ang doctor thangi tongi naijang nani ani manai ano doctor phungnat langkha angge ani manai songtongo borok aro ani manai ni bosajong borok an a jaga bo borok kok sai ro kapu borok sai gobang ma kong borok salage punga mobile rok bahike narikha abrok ge tabuk a mobile rok bong yago phano tini borok langya pho borok sudu bedding simiri phanya hai pungke ang borok no bo bong ni bagi ba ani question borok tam ni bagi ang to tabuk big bazar ba si fight khai tongo inga ang big bazar be fight khai tong ma jaga borok tam ni o ko jara thangai ani busani bedding no phatchaka borok tu nunya ni thangka boni ba sawo ega ang to
ani besani bedding nahanani abo ani dai ani besa thoi thang ang saimano ani besa thoi thang mani ang kaham kano saimano ani besani bedding nahana nahaya ang se wan sungnai ang borwe kuno fight bukhaya kuno bosaya ang big bazar baisi fight khai tongo tabo borok ok sara tamangai basa wei tini bedding ani nogoriya wei basawa ano honi khana wei basawa thangai bedding rinya thang an kuyani nogo abo kaisa ang auxilium no question khayu ani belai khewan ama singja kai thampoen o jagao sing nugi manka kaisa hanggang ke o jagao je ri chumdok shopping mall ni bono khogu nei yasi surjak mani a ri chumdok kaisa bono bini size bai eba bini figure bai fitting ya belai khewan ama singja oboni yagulo haino haite ge sawan ama singja eba pointed kok hanggang ke bini je mobile tong mani dabu buma bukhani ya bini bumani ya go be tahu burung ya go gri tamni bagai school authority ti a mobile no telangani nangkai ba sis khainani nangka obo haikino teibo wana kokmani kok je social media Facebook WhatsApp rogo je suicide note lahari ni suicide note nei je pirjagai tongmani je viral leng tongmani abo tabu ma phani yago kri phiaba boroni kacharni tabuk so suicide note kokha asengmong tabuk police ni soikubui naituk mongono ongkhori phani nei jengwan chogai tongo oboni bagino tabuk jeng nugiman ka haino hai je lahari ni bini risum bini size o jagabo thajing nor nugiman khana je big bazar ni shopping mall ni je ri chumdok o jagao phunok mani buma a size by o bini chummani ri size dalai phelayo dalai wana ma singja je mani khni rok khoka nei bona yasi surjaka amani khni rok mukthang mangbeli bai bini besak bai kaisa pana milia phiaba tini a yasi surjak mani baino a lachi mung man mani baino tini kha kosto nangai kha dukhon nangai botini o sungjarni yakarnani nangka ba o sungjarno bom bohano khiwi thangnani nangka phiaba beskangni jora rogo o party mung besujara tei thang sogi eba big bazar authority ni bekhak yas haste habang ni bekhak tei haste police ni bekhak tei bobo hai kerongo tongmani mazara rok borong no rejak abo jora no kok sanai mangpili bisini problem do yang ronji Chini Khorang ani pasang kana borong bonya ya ani bonya borong lai mano ang sinaya ang ma borong no ani pasang abusa nengda ni mau tak percaya bersama ni mau langca kolija orang hangan ni bai orang sa kolija bersama nengle sajeng ma neng bai ni bai pori na hai masih tak ni ke thesa hai apa kaya wah besar bai bin banyak separa perang ngobo ni jini menai hargai wah sajeng ma tema brand go to boleh pakai neng tema brand mama bimol sudah disini na, oh miss, ni nene sajak bagai buka yus kai, tam segong koman ni, oh besar, neng nasi macam kawe ni mana, oh betul sima, oh betul sima, oh sajak bah, betul keren, oh tu bawa kaya bawa mak dulu mamang kisah wajah wang lepas keren bersama sebab cunate nana cunate besar kosong kai kau wajah wang nana ni babu keren aku nak boleh tema sini cunate boleh tema sini nana angwan cuma ya sekai brand tongan neng pun jema saya bersama neng le bersama neng le Bumani maya mana recongan, bumani maya recongan. Aku nak, neng saya taman neng dia ngatang itu ngan. Aku nak, neng taman mana neng tangan terkait nang. Neng tangan terkait nang. Neng tangan mana terkait nang. Neng bunyi lagi tang mana bagai sini. Wow, bunyi lagi. Aku nak. Sajeng mah neng le. Aku tak. Aku pengcero. Mereka. Apa yang nak? Ama bona. Aku tak. Oh, ni sudah. Oh,
này nhảy xuống giờ này họ xuống yang bơ xuống giờ đừng nhắc tôi mắc hơn xuống giờ chạy đi thằng đó thằng bao nhiêu siang nung bang tao khơi, siang nung bang tao khơi, đi làm sao đi, suya, làm sao, có làm đâu, mano, suya, suya, orang siapa, suya, ini suya, suya. Suya, răng sơ, quay nhắc răng sơ, mana no, siang no, boro, mano, suya, có đi chờ răng sơ, super. Cứ đi chờ